Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Wanchomo rigeraria bw'Ensoko TV nigora se chinga kia semesa ya mayakurwa Ensoko chinsa isatu asobotuko bwiga bwa 14 mutinyo gatano na gatatu umwaka bwe chiri bubere 2025 ne monche nkuru kwa Clinton Ndigi Salome Kerubonero kombwate sia kurwa sensemo iyo mono bwe manyere karanso ke tokomanye aiga negatia tukwariga ndretyo botukubwara babele bakora matemwa a Kenya National Examination Council ige meeting n'abantu ba qualify biye bagwenda kosoka isiko bakolega asi elinde bakonye nsi yeito na kusiye yeito abasae gwetania chiminye kobekirwe gutwa maiga yo konyora maegerio ensi omorobirio bwa Jiri county ya Kisii lero ne litukoli echiro nande especially litukoli nene tobene tokwara bone gora abantu bali para abantu bali de sasaba ujaona customer amangana agaro lovanga echiro kemera teyo abonjoro lya bechiro ya kemera nigo bagendrete ko barasare nene maiga yo gosie ko gwechiro yo nabo bisaba bocheno abantu bakurwana kinyumba abantu bagoitana abantu wanakirumu wengine abego mwakilisho basubati county ya Nyamira niga gikeire chisegi chegenka egenta atabire nigo chibo salio bamenyo asaborjo kubwaterana helio kogendreria chinka Karibu sana mwancho murigeria bono togochaka na robotiro kubwatia abarai ao abo baikira na samatanga yoko mwene Dr. Omari Onyancha mumurabo yo kabero mujumbe omukoro hobo machoge borabu Joel Onyancha umuyiga uyu oikira wane kiwasensemeyo igatia abarai abo baikira na samatanga yo kurwa engora yabo ngamono mwaziro mukoro bwechisemi mwishimiwa Ezekiel Machogu moseneto Mochore Esio Kenyuri umujumbe machoge borabu mwishimiwa Badia Barongo negati yabarai bande chinga kecho nigo muske Machogu amono mujumbe bwe bunge yo yabo machoge borabu mwishimiwa Barongo banyara ko baba kugikeria esegi heyo serikali enene ya rokandre kubeka gocha somo waziri mukoro boborendi bwaime Dr. Fred Matiang'i heyo bateba nigo egocha kubwatekana na Matiang'i kuraria ganga yaye yokoria ekerugo kyoborai bwense asoba chore bonne bore bosio murikito Apolinari Sakama na mange Nasa matanga yoko mwene Dr. Omari Onyancha oyokanyoro mu murabo yokabeiro mujumbo mukoro bwebunge abo machoge borabu Joel Onyancha omoyego ikirano mono mu waziri mukoro bw'Gisemi Ezekiel Machogu nominated senator Esio Kenyuri omujumbo bo machoge borabu Badia Barongo amonegati yabarai bande abo baikirana kurwa engora yabo gucyase enkayo Onyancha asichinse machori okindo ebunge yabo machoge borabu Ngoro Nyasaye igoro Yesu mwana taut toragara mabera bomochoga murabaito baari tata Nyasaye akonye Onyancha nande kiranye kenkira no kabere orenda bana Onyancha kaenda beru echa kutugambira bomochoga tubami ntumba tabipore kiagera etaya yari mire etaya yarima nangirando tungine moria ninki Bamurabano mwana kiribu pamoja na wachokoro oborai mbora naende ntumanya tingaba machoga mbashike tumuchioyo anki ndo mogara itari gotoka kurwa nigo nakwana n'abajumbe abange abasani baito asengencho omwana bw'umujumbe amasikani nigagutindekwa no mujumbe mwanchire nkoira na Nairobi mbatebi mwatebira asante asoko basira babasirete gutinde ko mwana wa mujumbo itojoero Onyancha asomo yigoyo nigo mu waziri umukoro Machogu amono mujumbe bwebunge yo bakwaneresegia serikali ya rekaniriko cyasomo waziri umukoro bwoborendi bwaime Fred Matiang'i mwana utumatiang'i gogatagete ko murwani asengenjo no muntu bwekene ntwanjo Matiang'i arwandiwe ntwanjo Matiang'i arwandiwe mwanchire twanshipetore tobetimu Matiang'i
oyo minto Matiang'i iga agendete kominyo kigune serikali bamuigoreire esegi gochiare kobwatwa igoro ya oko kagerwanga nakoretwo obosaria negento gekogera omonyamato oyo agokoraiga neseng'encho buna Matiang'i nero mosachokobokana oranyare kurusi William Ruto korwa obisi nonya naboni gomacho gwateba buno yoranyare kurusie kirogo moraibwense asobochori bogocha nomoske Fred Matiang'i eriogo ria Kenya nerimo umwana ito korugu Fred Okengo nakingo tebanga password yoka aba machoga manyete password yako genda igoro password yoka genda Nyasaye igoro Yesu Kristo talibo lakini password era obweni Kenya password era obweni Kenya igoto watebanga 1 chingake chichi ni genyo ria bana inchi kore chibesa chogoserwa mwanje besa ebesa ro karibu no likarau boli naende boli chimatres balete metungi ya gas balete kerege omumuroyo ino barongo ase timu ya Matiang'i no akali gari naro nonje kanga no kale igoto mwayete namba isana neba senyenjo neba wa konsi no mumurema kongo wanjira wende waka namba 6 wanjira mumuro tase timu Matiang'i agende namba 6 ko ripoti rigita Senigian Soko TV ncheria tanapo Rinaris kama Moroberio boko eno na wechi chechi basari go cha saboro kiwa ve grade ya 10 ni go bono kore kana ritkoria lero asia visio mu MCA we ward ya Kiumbwe bunge na ribali chache county ya Kisii asaba menye be ward yo baso kya so bunge heyo kwenyorera chiche kecho abamenye abo ni go bono bago keire oyo hobo ase bono ba mwakeire mbuya mono mu governor we county ya Kisii Simbarati asoko bakonya haboro kiwa babo kwegenderia sensemo ya masomo mulikito eno kugichana na mange omoroberio bwokwena na chiche kiche chipasari go chiase abaro gwabe grade ya 10 nigo korekana rero ase abisi yo mu MCA we ward ya Kiumbu imeanya ribali chache county ya Kisii abantu bakiumbu na bakwanira mbiyamo asa malita ngoro kulea bwali mu waziri we biashara ne chichiro buna na achire kwa niaba ye gavana na ndena ero ntomire Iko na batumira maigana kima wateba. Ndiyamono. Anga maigarole amaiga yapo. Abangina iriya tango. Abamenyi be ward ya Kiumbu nigo besokia sobonge elio kwenyorera chiche kiechio. Abamenyi abo nigo bagokera omoroberio yo abwase bamwakera mbuya mono mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati asoko bakonya barokigwa babo kogenderera na masomo abo. Wini kwamboka esta bosigori unity kemunto abanegati abamenyi abo banyora chiche kiechio na nigo banyora libagari gukwana negeta Senigian Soko TV litukoria rero Festus Ketonto Korani Kiumbu waki agoki kumono sana ole pasa iyo erachi konsira sa tambe mono asenge njondo tukanyo wenyo kwa nchele mwana la bare sikol mu student nyomo maiga ndasiku nitu ya sepino amora banyu bacha kumanjira karamo igo waki echichiracho nyasaurwa omurai agendere gutenena ande intimo tole maga pakete ga umuisi na bori paga no mara gatatu tole na ere kara magendera ayo nyoroji mwana oso mbamba high school grade 10 basira temu kuyacha ndio mugambi mbia mwana nyine ogeire basa yetu sana wana kubera school atari waserikwa amalietane Pastor Bernard Nyakundi kuru Kiumbu New Life Pentecostal Church Eyo nilingambu ya mono ikinacha kulikigaiga pasali mheshimiwa Simba na eyo nilingambu ya mono na ende ya mono Mungu aendelee kukubariki na kukuongeza siku nyingi uendelee kuishi na kututumikia asa malita nguru kulide jambeka ukurira muraimbi ya mono asa mbe pasali sandage ndromo yo asa malita nguru kutoli sai
Wana jiri buje base. Mune gadia. Na yenye walire. Bora ni mheshimiwa jamana sengenja tuanzeire kwa siku anyawalire. Na kiasi leo noiga tutamu. Ndio sababu kana ndonge Ayo mwana kasoma. Umwana kana kusoma ni uri ndarua. Ndarua sasa kwa sababu chipaza lingo cyane. Acha ngonyire inari gutokonyara njuye. Nomoroberio bokwena na chiteki chipaseri go chia sabana bigire diga 10 icho cyarwegwa ase wodi ya Keumbu tuko ya rero. Omuwasiri bo bonchereria ne chichiro musibatire abwali lero nyarako bakagwikerana asense meyiga. Bali banyora chipaseri echo niko baironeria buyago chiaso mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati asenge ntoni gabakonyira abana babo bachikogendera na masomo. Oigo omwe msiebwe wodi ya Keumbu Peter Moendige kanana ernanyara ko bakagoika ase enseme yiga borwa ase enseme ya Keumbu imeyanya libali tate county ya Kisii Boika Broadcasting House and Soko TV Nairobi ninche Enoch Gichana Mosinto Onyambane Tuguskabusio manchumo rigereria umuyiga bukubekerwa chigo twabaruka gwitania chiminye abo babere bagosoma ensio moroberio bwajiri na Boigo Center for Training and Development CDT nigo kwarekana ase amagacho ya maegerio ya baremi ime county ya Kisii ATC abo ase Ishmael Nyakoni oyoro motendri bo moroberio yo bwajiri na baraibanda abo bai semego cha koegenderia kwerikia aso moroberio yo eri kwenyorera Nibo mangana ya kerero elio kwegenderia ase amagimabo. Boigo niga babwatani kurwa ase University ya Tangaza bakorogwa na Dr. Patrick Onchwado abaikira na ase bagaria ya Professor Nyamboga nigo bono baikaroro na kuboria basai kwerikia ase University eyo elio kwenyorera amaigerio yo kwegenderia ase amagimabo. Mulikito Pethuel Machini na mangi. Aboroki wetania chiminye abo abere bagosomewa beno wetera sombero ajiri na Boigo Center for Training and Development CTD subcounty aoche county ya Kisii abono banyorero bosemia igore chinchera cyo butumeke bwe chinchera cyekerero na Boigo butumeke obuya bwe nenga gatie chinde nigol chukurero babekiro chuguta samagacho boremi akisi ATC program ya chageti kuno mugavana asomwako 2023 mutinyo kabere. Since then to graduate ya wanafunzi wale over 39,000 graduation ikome na kabere kese tuwa chageto morobilio itubwa ajiri. Boigo lero ntubwate a partner college eyere tuwabere tuko sponsor wanafunzi baitu bako kenda gukora chikosi au after bakorire kuru ajiri. Amone chikosi wanafunzi bako graduate na mangana a social work and community development. Boigo ntubwata wanafunzi bande tuwa sponsored bakagenda gukora mangana perioperative theater technology. Tuwata wanafunzi bande bakora mangana counseling psychology na secretarial. Sometimes it's not easy. We scratch our heads to see that you get the best. Na ndio sababu mumeketi hapa, mumevaa gowns. Kwa nabaralia nigo Ishmael Nyakoni oyoro motene bo morobero yo bwajiri atebere nabasaya bange nigo bakonye kirasikirengo keigoro wetera somorobero yo oyo letetwe no mugavana bwe county ya Kisii Moske Paul Simbarati. Nomogoko monene asengenja wanafunzi ya gavana ya scholarship banyale ko bago korumukyo monene bono banyale ko bago graduate na ande Boigo babele bagokora matemwa a Kenya National Examination Council ige meeting n'abantu ba qualify biye bagwenda gosoka isiko bakore gasi elinde bakonye nsi yeito na gusiye itu abarai abaikirana regati yabo jo makumba oyoro mosemya sense memorobere yabe na service mugabana nigonera togire morobere yane na kubakonya basaye wetanga no butumeke bwa Mariogo yogo tindia program ya ajiri yaitiria wanafunzi more than 39,000 bakorua semechi RNC. Sometimes abantu bakopinga asio mugavana but I want to say your excellency governor mbuyamono sana asenginje kokonya abantu abataka banyore nafasi yo gukora short courses na bali babere sponsored bakora course mbalimbali erinde basoya se field bakore mirimo yabo bacyenje n'ekinyo basi baruweta abwate nikorasi University ya Tangaza nigo baborire Boigo basaye kwene kimunango korabali mirimo yamaboko na moneli bagosemewa chiskuru cha TVET erinde bakonye kasa matukare bosyo. The issues in the society and they should be prepared to be people who solve problems, and as well as people who are not seeking jobs but people who can be creative enough. Have TVET courses, and with these TVET courses our examining body is TVETA SIDAC, and we are so happy to be affiliated with this college because now we'll help our students
in wholesome. Asinseme yabono nigo kefanyaga ko yoromo director wa Skuria Center for Training and Development yatogire ko bwatirana kurega tia serikali ye county ya Mone University yatangaza abo asabate bino nerebo ya kubwatirana irego kinekerengo gye mense ya Kenya. Beire bagosoka isikoga ogende kisi referral teaching and referral hospital konyorora abana baitu baroro and in various entities. Chia wanafunzi through Center for Training and Development, they will graduate through Tangaza University by kokora imerubiri yabo yet course. Kuripotiria Ensoko TV koroika ATC me county ya Kisii Nchepethuel Machin. Abakenya nigo baburigwe kwenekia omorembe no botoereru chinga gitoro chia sobochorio boneno mwako gocha aniga kwanwa na Professor Nyamboga Constantine chinga keikira na somo igabu kobekerwa heguto kwa boroki wa skuru ya Mary Immaculate Teachers Training College yogo toka imiana nyuki he county ya Laikipia kao kwana boigo nigaba semi ngo bechi semi chinga kibaga ndote kurigia emeremo murikito Frida Kerubo na manke nasomo yiga bukobekera aborokigwa egutwa beskuru ya Mary Immaculate Teachers Training College asabageni bariganirwa wikirania ritukeri bakoragwa na Professor Constantine Nyamboga nigo barokyo mogoko na kubaganiria amaya chinga kya basemia komenti birengo bikisemi chinga ki bagendete kurigia emirimo. I'm happy to tell the world that the institution packaged this very well. It has successfully graduated about 80 students in various diplomas that are relevant to education. As a chief guest, I wish them well, but I also advise them to proceed to advance for degrees, in the sense that getting a job may not be there tomorrow. Some would be lucky to get it tomorrow, but instead of waiting, I have advised them, and especially because I'm from Tangaza, Immaculate is also a Catholic institution, I have advised them to join our various degrees for what we call upward progression. Morokyo manene bweskuru iyo Sister Anna Liaka nigo airaniria mbia guchia sababu atani bonsi asokubwatirano kuya ilio gwikirania omoroberi yo na kwarigania aborokigwa bande. Grateful also to the BOM who have been very supportive in their support. They have been working with the administration, the teachers, the deputy, and even the student, even the president, who is able to work with us. And then we encourage each student who come from around to join our institution. Congratulations, all well, and even the other members Nonya nabo nigaborokiwa basegetwa kwegenderia asoko enyorera enyeri yabo ya kirarituko. So thank the professor. He has given the graduates a lot of wisdom and of advice, because the world is not something small, it's something very big. Secondly, still another encouragement. What they have got, diplomas and certificates, still there's room for education. Education never ends. And with that, I say thank you. Nigo aborokiwa baenekirwa gusirwa iliyokonyora help iliyogwikirania amagani abo chingaki bagosoa Sechi College na boigo chi university. Assure those who would be joining Tangaza that Tangaza, like another university, students get help. So the teachers who will be coming, they will get the help loan, because again at the end of the day, the help loan it is you to pay back. The help loan, everybody currently gets the help loan, especially those who come to the universities. So welcome. I would ensure that I assist you get the help loan once you join Tangaza. Obulendi nigo bwenekirwa iliyogwikirania omorobiri yo. Asebono okuboligwa kwerugwa guchia saba Kenya kwenekia omorembe obotoereru chingaki torochi obochori obonene. Ningetaka kusema security hapa tumeshinda vizuri na hakujakuwa na matatizo. The event was colorful. Tunatarajia wanafunzi wengine wengi sana wakisomea hapa
ndio tuweze kuinua namba ya masomo. In my views, many people may think we are goons. These were not goons. They were our parents. Parents who had escorted their daughters and sons to graduate from this institution. And the word that I would leave for the world, and especially Kenya, is that as we go towards elections, let us be people of the church, people who love peace, and let us not create unnecessary tensions. Kenya needs peace. It needs to settle a number of issues so that we can grow and join many other countries in the world. Igingo ripoteri itasini igensoko kura sensemo ya Nanyuki kaunti ya Laikipia. Eriane Nkerubo, Frida. Tuguskabosio mwancho muregerea tutigarita sengana yechisemi okoborigwa nigo kwarure guchia sabasai gwetoma na gwekarakaria sobogi mabwabo anenekero bakorera masomo yechisemi cheigoro okuno koboria kwarure no munyakero gobwekia magia Jubilee oyiboigo okoria ekerogo kyobo jumba sensemo yobongia West Mugirango county ya Nyamira Mheshimiwa Vincent Kemosi kaokwana kurwase county ya Nairobi maiga yokobekerwa hegutwa maiga yokonyora degree erichiko Kemosi digarure hogosegeta una masomo taribogotu na nigo abwate obuyawaya muri kitori net nyambane na mange andake buna baso kirega na boranyore chigasi nchigo chigosoka chiabwango eche serikali gosase bararikwe igontegete ko baboria ebichane ebyebike banyare korengereria kuikarakaria inchirende onye babwate bari gibesa inke bansire byasara bari baranyare gukora bintu binde komenta masomo bamenta masomo gukwana imeyo mucho Nairobi Kemosi omochirie serikali ase ogusinya gwikirania eira yarireta abasae gukurwa amabaga yemeremo guchia ase abasae abo ase bono atebire ayo nigara chigwikirana ase eserikali yabo eyuba guchikorosi omwakonde onde bwensi nabe myaka arabe na bagosoma igontegete gosegeta abana bake bari chiskuru bono igaba koromukia na bari bakorete chiskuru ngakiende batagete komenta masomo ntagete ko batebi ngabono inje ninje umufano muya bwata mutwe gachimutwe erindegere menta masomo tanya ko babogotu na ndi masomo tanya ko babusa muntu ko yabwate na bokonyora nga watumikire bokonye community na bokonye gesa kuguchimutwe lakini ase serikali yemo maete igasi yemo yatebete yari gocha gukora no kwa ibichana chigasi eyinjanya teranyarikana paka gwikara bono iga omwakonde intwe chigete ngatogocha gosoe serikali egente getanga ntokora no ko make sure nga chigasi chiatokira abana bakore gose kobeka environment yengiya chigasi chitoka abantu bakore chinga kiechechyo Kemosi omochirie omubunge o West Mugirango Steve Mugaka ase ogusinywa gwikirani amagenderero ase nsemeyo anene ase atebire osinyiro gwikirani chinguru chomurero ase abamenyi bensemeyo te konyarekana nga abantu es transformer ya yete metienyene ngafte metienye ene na dio mochumba agocha korete transformer akobekera abantu transformer kero ya rimire negento kebwenete kobeku inse ya matukabere igorekero mochumba agochotebia abantu ngabono estima ya yete ose transformer ya yete metienyene ya etire ngabono ya nari achire korete transformer omuntu buno yo abeiro mukaya aywe gasi ya mosinyire tokobeka abantu omosunte ase metienyene negento kebwenete kobekwa asa matukatatu igontegete koboria abantu baminto rora abantu bunaba igasi yasinyire abantu bakayagire gego iko mwakonde mubatumeka irindegere muirania abantu buna inche bamanyete gasi tokonya abantu baminto irindegere West Mugirango genda for the first time in history na atebiri abantu baminto nga oburai bwa West Mugirango since 1963 bono nari tubwatu burai bwo muntu temanyeti egasi yanu konya gwetanana akonya kunywa marua gweta gaste ya korera abantu omuntu buno ya abantu baminto njeta getuko basaba gego iko mwakonde tigatuchencho burai erindegere torete abarai barakonya abantu baminto arenayo otuguteirare enkwana yarigathe Gachagua iyo ateba igati yabarai bakwamireria serikali nigo baraboro aseboigo akwaneire enkwana yaye omubunge okitutu chache South Anthony Kibagendi iyo arorekana kumwiraneria Gachagua naende ntebeiga narora goseno na arengande kero muske Kibagendi anyari tokwana manganande Gachagua lakini rende intagetokote abantu baminto umaete mechi njanya kobanga kera ritu komorembe norororo intugu ya one symbol
family, one single family as a united opposition. Never no any mechiende ngotwarira mangana. Mwana oyo naboko nyorobokiro ramiro rionde oyo bokiro ramiro oyo na ende gento kira konya ase family buneyo. No guikaransa amo twateberani nga aya ituwenete kwenda mutuga. Na ende gonta getogoteba after twakorira mangana ayo anyarikana koba gose akwanwaria twaikaransire buna e family ya Jubilee twaikaranse buna united opposition na ende twaigwananire kugenda mutwe tigatobe amo tukwanire igoro amangana united opposition na ende twiranise chingana ose chinkwano chiranya de gutantania ekiombe kia united opposition obo mobwo mugusina kigento kiri kia mana bono iga twaikire stage ere nkongusana buno mugusi ase turigereri nebisa kubinde ngakitogo kwechoka gego iko mwaka onde lazima twechoke na intwe tuwenere buno mugusi itore choke na ande turasi kunebisa kubinde ekero bagote konywa mugusi bwebekira amo chikura chonsi ipi oiro mwana obo iga abantu baminto tikatutiga mangana yebitina tikatutiga mangana amange tubwate bunigesa kwa tikaturabeka namo asenga kieye ekiagera twanyodire egento gegutuchigete kwebeka amo negente kigetuchigete kwebeka amo no korigereri ngaki tokobeka omusiko ito Fredo Kengo Matiang'i oborai bwense yo mwakonde. Koripoteria Ensoko TV kurwa ase ekaunti ya Nairobi erietariane Linet Nyambane. Kubwatakana no gusiekwa gwechiro ya kemera niko bona abobisa abobachanu kubwatakana no gusiekwa gwechiro yo nabobisa abobachanu niko ritukoria rero rijuma riarengete kwenekia abonchorere gwikirana se chire yo iko kwenekio bonchorere bwabo niko bona babetererigwa kwoneria mbarabare ne para egento bono kiagosererio obogima bwabo asengencho niko bakoneria asensema yibakoneria no mubasokano bwe para oeneki gwasama tukabwango iga bagukwana negitasenye Ensoko TV bakorogwo n'umunyakero gobo Peterson Atambo niko bono baereire hasara enene eyo banyorere kubwatakana no gusie koko ase basabire serikali ya county ya Nyamira herusie obochawo buburase chireyo elio emerobero yabo enyara ko bageko gendra sinchira ya Butambe muri kito Steven Nyarikembunde namange kana nogosie kwa wechire ga ya kemera senteneine nigo yaretra sare nene ekero wechire ga ya sigetwa buritko ri igoro nabateni nabobisa bari bobochenu kubwatakana no kobo kubochabu bonke obwagerere chire agotenene gwaire ko gosereria amagima yabamenyi nabo iga bonchoria bakora obonchoria as echire iga kero korigeri mega ya nega iga obochabu bonge nigo bore gosego nyinge nigere mega ya negento konyara kobo kurigeri nebigongo ruchibara nabo igo chingo ko chikonyara gosere gento gyo kworokinga okono comment kana kwegoto kwamente kanre mono anene mono ase echire ya kemera Marieta Peterson ire Atambo yo mobwa baraibe market ire ya kemera ya ito tuwaito kanyore challenge gore mu public health na ajitaga sabu elirube notice abantu mba kore biashara se market yaito tukabana umusangao sengenjo muisonde twatagere tutwale meeting ebara senene yale ko combine abantu be county government na abantu baito bagaiga manga in general lakini bone gaikira mu barase ite chitikoba barase yarenge issue ya yenene kartu karanse meeting ya last tuanjira netebuna obuchabu bure gaiga borusi wororo twakwanira obuchabu gochogungo chogutore but barabumba liko karagasi yabo nariko sabaiga right from the county maete fairi wawili wakipigana nyasi ndio inaumia bona ni ntu nyasi gatumiete ona abantu niko bajire jinsi ejiga bakumiri sana nona se buna oligere twichimaga gese ubimineriga asa chinge chikoimuka amacha machafu garo eminedinga abantu nabaranyora kibindu ase tagatageji Bengana na bonchoria abo bakwanira Ensoko TV nigo bereire uborobo nene na asara nene banyare ko bakonyora kubwatika no gosie kwa gwechiro litwase barengetianda kego semba chikonyora engeria rero ne lituko chiro nande especially lituko linene twabene tokwara bone gora abantu bali para bantu balire sasaba ujaona customer amangana garo lovanga ichiro kemera teyo so hakuna vile utapata customer nande ichiro masi ichiro lova ichiro nesiekere. My appeal is ka kiba kwanerane koruomo right from our governor
Echigansa nane nigo tore asomo chio kemera ekero kurigereria nigo abonjoreria barete para mbarabare ne para ase omubasakano bwe para obete bwangoiga egento kekogendera kogosereria abamenye bense meiga ya kemera nene mono kubwatekana no gosie kwa wechiro ye tamarieta nenkuru kumirka munyanga makoli manya biasoro kemera njoya mobori na nyorete accident inyumba yane yasarete wana nimbwato wakonko ya istu asikugocha naende twamanya gatebi toirane nka wana toko kumina ngaki tokuragira kaito kurusiendagira abana baito bali ngakinaende toramenya tutaya ichiro nigo bono basabire omowaziri orio tenete egetabo hanene mono biri bitunjokana ine gosaso mono bwekenyanda ntobo environment anyare ko bakagwe kasi chire ya kemera na kwenekinga ngorusi are goteyere mega yane gaiga na kwenekinga echire iga na nengoira nerere chinga kichae cyo kwendera kuoneria abamenyi so request nelia ojiso mugabano ito no aba MCA baye bali at least ese dumping yoko koba egendo kende notice yaru etu abantu baito bonoge bari para everywhere yari kunyarekana bari gienchera bararete tinga erabeke ubiyeye ebekwe nebekwamo abagambi baito mbatakere barorenga ingikagendrete asechire nande batokonya samangana echire elinde nalitorabe tokogendra buya kama kawaida korwa ase echiro ya kemera yegotoka ase ewodi ya kemera ase bunge ya Kituma Sabeme ya county ya Nyamira kingo reporter ya Nsoko TV Riedera Nyariki Steven Embonde Omwakilishi wabasubati he county ya Nyamira Mheshimiwa Jerusha Mumanyi niko agendrire nemeroberio yaye yogosira abantu ao anemono bari abagotu ase skuli ya St Thomas More gotoka Chepngombe ward yesise ebunge borabu county ya Nyamira kagokwana asomo egoyo bogosira ebyombe ao naboigo abagotu nigo abodire abantu bane kyo bwamatobia ase gati yabo naboigo basire bari abagotu nonyabo nigo bono ainakire okogekire chisege chegenka egentatebire nigo chigosaria abamenyo boigo Mheshimiwa Jerusha niga abodire abantu babe bagosira eserikali elyo kogenderia obotuki na boigo kwenekia ngosiria bare abakorenta oboibya ase chinsemo chirase omubaka so abantu bani dere na barangeri bota una mama kaut mwachorete igonda ida muno borayo ino obekeire tinku kurwase mole ona karamba nyara abantu baraba gotobate niakeria ngambo garamna bayiboli bana so ando singo chikumira abantu munaba ekiagera ekerongeire libageri oko ruse kwanda seino oko ngoboli yagana oyiro moyiboli ibona ata ko garamna bayiboli bana mbata bimbiya mana sabo ngali bageri kolemere mbata bimagakia bayiboli bana mogendera bonsabira abantu bakurwana kinyumba abantu bagoitana abantu wanavirumu wengine abasacha babutorwa chinsemo cyabo cyansoni abasacha babere naende gasi itugusi ekabege ntukyo kumito kubori bakatwabura na kinekene naende kabiswa kamuranze nari kubasorora umanye tetwensi asotore bana no mwana ono tagetamenye anya karo mube airasa akoba rehabilitated bakabo muntu komenya nabana anya karo muibi amanya nera matuka ya beira mabe anya gapotinya sore na kurebu abana babantu amanya matuka ya mabe igona ari kubasorora kamuranzi barimo bakore bitendo kama hivyo mukome kwa sababu hata Mungu anakuhitaji wewe obo gibobo tu atongere tunyasao tutongere igota kwanza bakore binte bibe ngeni topiro ko karoko kagane bija lakini asa bibo koira ikibibo koira asa na yo koligire tia asa kuma bwa boys na ndo kora batugenere tukamenya nabantu bandi amana yo boibi etutagetasire once and for all na ino kumuranze kubabaja oli momo kalero le kwekenyoro momo kwane twageni ebinte byose bikoya ekyagera bali mubaga and stop theft ntiara mbara tatuo abasigai bali abakon ba KDF no bali barendete bona ibo amangana ito abeire strengthened
Toskabosio mwancho murigeria soroboti ronde abamenyi bechinsemo chiekona egotoka ime bunge ya South Mugirango county ya Kisii niko bayesokire na kugikeria ebirengo ebibe byoborendi hase chinsemo icho na komochia ebituo ebyo abanyanyimbo bechinsemo icho bagotumeka bikogera mbali goikirania obokoreri obuya ochia sabamenyi borogongorwo chinga kecho niko bono bamuborire omujumbe bwensemo iyo Mheshimiwa Silvana Zosoro oikirania eira yogokinia ebirengo byo cooperative ya mabere yensemo yetago na kuyitingeria oborendi eliagendere kobakonya abarimi be bunge iyo. Tuko na maaskari yetu hapa Ekona. Hawa maaskari hawana hata nyumba. Wako kwa room petshita. Hata mahali pa kuweka hata mapunduki sao. Hawana mahali pa kuweka mapunduki sao safe. Kwa sababu watu hao wajinga wakikucha wawafamie wanaweza enda kila kitu. Subchief service ambapo ukiangalia yenyewe hapa ndio tunapata huduma kama sisi wananchi. Ukiingia ndani utashangaa ni nchi gani inatumika ofisi kama hii. Wakaji huko hatujachoka na hao maaskari. Kazi ambayo wametufanyia ni nzuri. Na uweze kutaka askari wafanye vile wewe unataka wewe. Usitumie mamlaka yako vibaya. OSPD ambaye alikuwepo Etago alikuwa anaitwa OSPD Gucha. Ulitumia hiyo nguvu tena wakati wako ukamhamisha ghafla, alikuwa hajachukua muda wake wa kutosha. Kwa sababu tunajua vizuri sana kwamba askari yeyote ambaye muda wa kukaa kwenye kituo inakuwa kwa miaka 3 au zaidi, lakini wewe unaweza kuchukua hata wiki moja ukahamisha mtu kwa sababu uko na ule uwezo. Sisi kama wakazi wa South Mugirango tumeona vibaya, tumechukia, tunakemea hicho kitendo. Hii kutransfer maskari kitu mimi nashindwa. Ni serikali kuwe na wapiga transfer ama na ni wewe na wapiga transfer. Wewe nguvu gani yako hii ambao uko nayo, mtu akikosa unampa transfer mara moja. Mimi nataka kuambia Murkomen, OCS wetu Murkomen. Ikiwa ni uwezo, huyu OCS wa Nyamaja ambao ametoka, nimesikia ameenda Kajiado, apewe promotion. Kwa sababu amefanya kazi mzuri, watu wetu walikuwa wanapiwa hapa, wanaibiwa. Nayo acha kila mtu ahubiri injili yake popote mwala anajisikia, tembea. Leo unaweza kuja kwa Mheshimiwa Dennis Makuru Sonko ukaomba kura pale, kwa bahati nzuri mke wake akakupa kura. Leo Dennis Makuru Sonko anaweza kaja kwako akaomba kura na akapata kura, mke wake akampa. Kwa hivyo tunachowaomba sisi ni amani, amani siku zote. Simigo Soro, tumekuomba siku mingi sana utusaidie kwa sababu hata you are a member in 30 cooperative. Tumejaribu sana utusaidie hata tulipe rent. Atukufiki kwa sababu wewe utaki hata kuangalia hapa. Utaki hata kukuja hapa Ekona usimame. Ukipita hapa Ekona unakimbia kama gari ya miraa. Sasa ulipromise utakuja kujenga hii ofisi. Sasa hii ofisi ndio nasema Bugirange na sign. Equipment worth 4.8 million. This 4.8 million na hii cooperative iko kwa karibu na barabara. Hakuna security. Sisi tunaomba serikali yetu kuu itusaidie na security. Ili hii bitu yetu ya cooperative ndiye kuche kutumu na tukuje kufanyia kazi. Mwancho murigari abo no tuika omwerio aso kumanyaria ene kiwa semesa ya maiya kurwa ensoko chinsa isato tukugandira twarobot kobia na boigogendra kwegokia nemeroberio egendreta sembeo yensoko TV no kunyeria sensemo yechigosori eikendega timu ya Arsenal kokosoriere ne timu ya Manchester City ase amameranio yege kombe ya Community Shield kikonekia ukoigurwa no gochakwa bene kwe eligi ya season ya 2026-2027 kurwa studio ya Kabere Barnabas Ondari na Felistas Kabendi au bene kia marigune chibi chango chara century ngia bagotabe timu ya Arsenal turigo chikonyora obubui lakini nchena entomaite no kuganya chidagika 90 chike tunyara ko batogwikane kurwa sensemo yomono bwe manyerio no twarengenere Salome Kerubo bakunnyura boigonere chikambi ngo chaka chire
chabegenwa be kanisa ya Adventista ikanisa ya Tasia hamwe na Pipeline ikigo chaka tariki 15 nemo kogendera tukubaganite na baruba batware chinga kichinyororo kero bagusasima na banekie omulembe nchenkuru kwa Clinton Ndigi nyasaye ka wanchanande tumera na sembeo.